Horas, dia pe hita maringanan. Isi ni kontenta sanga umbason i ma taringot tu angka na sohot naung matua manang naung marpahompu. Memang agak sulit do tutu pikiran molo naung marpahompu sohot muse tu naung gabe, gabe angka rundut do di angka partuturan. Jala mandok sidohonon pe hita agak songon na sulit do, baen pe angka mandok hata angka pasupasuan marhite tangiang nang di angka hata ni umpasa, ai ndang sipangidoon be angka maranak marboru, ai nunga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Jadi rupani molo tung pe nian angka sohot di angka naung marpahompu, unang be nian naung gabe dibuat. Betul-betul ma nian angka masihol di hajolmaon. Jadi ala adong do videonta sisimakonta, i ma adong ulaon di angka naung marpahompu sohot muse. Jadi sangat sulit do mandok di angka hata pandohanna. Jadi tabege ma hata ni amanta on na mandok tung repot, holong-holong na sian Tuhan i nama ninna. Jadi alai andorang so tabege, ba mangido iba tong didukung, di like, di komen, di subscribe videonta on. Tarap mambege ma hita. I do huihuti dang. Na mangulahon hamasmason on mura do, alai na mandalankon on mansai maol do. Alana abang nunga mabalu, angkang nunga mabalu, adong do keturunan di angkang on. Hape ingkon tong do mardua, ia ma roham tusi dang mungkin kolot tubunta. Na parjolo, songon i muse angkang boru on, adong do goarna, kan nunga tamba gabe pikiran. Jadi dohonon asa tarula hamu alana jamita pe nangkaning holan-holan i do. Hot ma holong na sian Tuhanta i. Ai molo jolma on didokkon hurang terima do halak maromak i. Hurang dokkon na so terima. Alai keadaan do. Nunga ro ingkon sitaonon do sude. Jadi didok rohangku nang tu anakkon niba si Taripar pe nunga dison dohot anggim. Mulai sadari on ingkon jaloonmu do sian keterbukaan ni roham bahwa on nama omakmu na laho patureturehon hamu. Jadi manang na boha pe on ingkon terima do ho, unang gabe na ila hami be ho pan ate. Dohot angka anggim, ingkon marsipalambasan roha do hamuna. Lagi ma abang on pemimpin do on. Jadi i do na hudokkon tu angkang boru. Jadi las roha i pardagingon pe nunga marsihopolan di hamu, nga las be roha. Ate. Jadi tujuan ni on pe hami pe na las roha nami. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta tujuan ni on. Molo pe tung songon i hami angka na mardongan tubu, hami pe las roha nami, sada ma rohanta tu tujuan on. Sai sahat ma tamiang ni angka natuatua ni huta, sudena tamiang ni amanta pandita, asa gabe hamu tutu nang di hajolmaon on. Jadi tung songon i pe saotik hata sian hami utusan na mardongan tubu, ba las ma rohamuna tu abang niba ate, tu angkang boru ate, mauliate ma. Jadi molo do hami mangaku, mangaku ma hamu.